Beliau adalah pejuang yang dimana dalam mencerminkan persaudaraan yang dibentuk dengan semangat yang bertanggung jawab dan rasa saling menghargai. Tepuk tangan buat mempelai berdua. Untuk tampil selanjutnya dari